Bonan tagon, mi nomigas Fi Planchon, espereble vi spectis mien prelegon pri diakonioj, kaj nun mi prezentos al vi orientigon pri diakonio kaj evolufazoj de leksiko en Esperanto. A fine vi povos fari demandojn pri la unua aŭ pri la dua prelego. Do, mi komencos per tipaj rimarkoj. Laŭ tipologia vidpunkto, Esperanto estas kaj ordinara lingvo kaj tute aparta lingvo se oni konsideras la lingvan aspekton. Esperanto multe similas al aliaj etnaj lingvoj kaj ne estas tiom eksterordinara. Sed se oni konsideras la socian aspekton, Esperanto estas neatendite fenomeno, ĉar ĝi estas la sola konstruita lingvo kiu atingis tian gradon de ensociiĝo. La distingo inter lingvoprojektoj kaj plene funkciantaj konstruitaj lingvoj estas vere grava se oni volas klarigi la apartan situacion de Esperanto inter la lingvoj de la mondo. Bedaŭrinde tio estas nur konstato. Ni konstatas, ke Esperanto estas aparta socia fenomeno, sed ni ne scias kial tiu lingvoprojekto multe pli bone sukcesis ensociiĝon ol aliaj lingvoprojektoj. Eble ekzistas sociologiaj faktoroj, kiuj ludis ĉi tie gravan rolon, kiel argumentas ekzemple Zico van Dijk en 1999. Aliflanke, oni ne povas supozi, ke iunajn lingvoprojektojn, se gi nur estus proponita de Zamenhof en 1987, estus ricevinta saman accepton. Do la lingva consisto, certe, ludis ancau gravan rolon, sed kia maniere. Ne temas nur pri elekto de tiu au tiu alia formo de vortoi, radicoi, affixoi, pli profonde temas pri la rilato mem inter la lingvo kiel kodo kaj la lingvo kiel praktika uso. Kiel scrivas Detlev Blanke, en 2009, mi rapide traducas, Zamenhof intuicie comprenis la ĉefajn problemojn de strukturo kaj de funkciado de lingvo, inter kiuj estas la rilato inter lingvistika sistemo, lingvo kaj ĝia aplikado, parolo, la graveco de lingva komunumo, la rilato inter stabileco kaj evoluo, kaj la problemo de normoj kaj de korigo de tiu normo. Fakte, ĉiu lingvoprojekto estas komence en paradoksa situacio. Ĝi konsistas el normoj, kiuj ne estas uzataj de parolantoj, poste ekaperas uzado kaj fine aperas parolantoj. Inverse, nekonstruitaj lingvoj konsistas el parolantoj, kiuj produktas paroladojn, kaj la normigo alvenas poste, kompreneble. Internaj normoj, laŭ la koncepto de Chomsky, povas ekzisti dekomence en naturaj lingvoj, sed tiu interna gramatiko aperas nur laste en la kazo de ensociiĝanta konstruita lingvo kiel Esperanto. Nu, oni povas diri, ke Esperanto sekvis alian vojon, sed ke ĝi povas nun esti konsiderata kiel vivanta lingvo. Sed kiam eblas paroli pri vivanta lingvo, kiam eblas paroli pri natura lingvo aŭ naturiĝinta lingvo, tie aperas la neceso pri iu speco de evoluo. Fakte, tiu demando estas malnova. Ekzemple, Ferdinand Saussure estis pri Esperanto, probable dankas sia frato, kaj tial diris pri tiu demando, denove mi tradukas, tiu ĉi evoluo de la lingvo estas fatala. Ne ekzistas ekzemplo de lingvo kiu rezistas al tiu evoluo. Post iom da tempo, ni ĉiam povas konstati iun efektivajn movon. Tio estas tiom vera, ke tiu principo devas esti atestebla, eĉ se temas pri artefaritaj lingvoj. Tiu kiu kreis artefaritan lingvon tenas ĝin en la mano ĝis la momento kiam la lingvo komencas cirkuli. Ekde kiam ĝi plenumas sian rolon kaj fariĝas ĉies afero, la kontrolo ne plu eblas. Esperanto estas tiuspeca provo. Se ĝi sukcesas, ĉu ĝi evitos tiun fatalan leĝon? Post la unuaj momentoj, la lingvo probable komencos sian semiologian vivon. Homo kiu pretendus krei senĉanĝan lingvon, kiun la posteuloj devus akcepti tiam, kia ĝi estas, similus al kokino, kiu kovis ovon de anaso. La lingvo kreita de li estos forportita for de li, vole ne vole, pro la fluo kiu kuntrenas ĉiun lingvon. Ĉi tie estas du argumentoj.
de sociore la taille la demando pri evoluo. La unua concernas la dialectigion de la lingvoi, la dua concernas la naturezzon de la lingvoi. Pre unua argumento, necessas consideri che evoluis esperanto la sociologlinguistica vidpunto, certe, estas parolantaro comunumo cae multe da interchangioi parolae scribae retae inter la parolantoi. Tamen, tuci parolantaro estas disiga la geografia vidpunto, tiel che esperanto existas cefe ciel practico inter parolantoi de diversae landoi cun diversae gepatrae lingvoi. La situazio tutte ne estas favora por dialectigio. Tiuci fenomeno casas danke l'existo de loca interchangioi inter parolantoi ciu vivas en la sama loco. Tio estas dialectoi. Ciu dialecto distinguigas de aliai pro distanzo inter la comunumoi, se la parolantoi mem de dialecto vivas cune en sama loco o vilaggio. Ecce esperanto estus multe pli vaste usata ol nun, tia supposata dialectigio probable ne occasos, char la comunicado per esperanto plu estus inter homoi ciu ne havas saman gepatran lingvon, do logiantai en diversai loco. Ni povas eccedoni che a disvolvigio della interretto estas evidenta obstaclo al tia dialectigio. Pri la dua argumento, tio estas pri argumento de naturezzo, sosur citie usas biologia in metaforo in quiu estas ofta ciam temas pri evoluo de la lingvoi. Tamen, lingvoi ne estas vivanta estajoi. Sosio mem trovis la principon de la arbitrezzo de la signoi, ca estas clare che lingvoi estas sociae convenzioi. Iu sense lingvoi estas homai practicoi, qui estus aliai sociae activezoi. Exemple, ludoi, artoi, dansoi, cae tiel plu, literaturo, scienzo, politico. Do la maniero lau quiu la lingvoi evoluas ne estas applico de naturae legioi. Se povas esti du manieroi evolui. Ciu per consciae decidoi, ciu pro inerzio de la lingvoi. Consia decidoi plene agas ce la stadio de lingvo proiecto, evidente. Sed posti un momento, inerzio plica e pli gravas por la evoluo de la lingvo. Do tiu inerzio ne ocasas hazarde, sed pro seriosa chialoi nume che changioi modifoi adaptoi de la lingvo pro exterai au internai besonoi. Exterai besonoi povas exemple esti necesso de adaptigio a novae culturae, sociae au technologiae afferoi. La internai besonoi concernas la lingvan sistemon, cae la emon de la parolantoi trovi un equilibron en tiu sistemo, emo quiu esas neconscia plei ofte, sed quiu resultas de besono de analogioi cae regulezzo, cae desiro de efficezzo cae de sparo de energio, cae tiepro. Tiu elementoi obligas nun distingi tri cefain evolu fason. La unua rilatas alla elaborado della lingua proiecto, ci certe ne estas limigata alla publicigo della unua libro, quiu estas nur la fina momento de tiu periodo. Gi dauris plura in jaroin, ca ispuroi de tiu periodo estas ancau la praesperantoi de 1870 ca de 1881, quiu presentis interessain proponoi. Fakte ciu prepara periodo estas interesa, char Zamenhof provis diversain solvoin, exemple minimum uso de diacritoi, o diacritoi nur sur vocaloi, ne uso de casois, nec de marco por la accusativo, manco de futurae formoi en la complexae verbo formoi, electo de plianitinidae radicoi, o de pli multe da modifoi por la radicoi. Donne do estis plura exangioi inter la praesperantoi che la publicigita proiecto en 1887. Facte, plura e decidoi de Zamenhof estis poste criticatai, cae giuste conducis al propono de exangioi en la reform proiectoi, cae tiu de 1894, au en esperantidoi, unua range de ciui estaras ido, ciui reusas iun ideon ciui iam estis eprovitai en la praesperantoi, cio estas iom amusa afero. Post la publicigo de la unua libro, la lingvo proiecto estis libere usebla de aliai homoi, quiu lernis gin, sed tiu uso estis prima e malpli experimenta. Cia ne estis certe che la lingvo proiecto povus concrete funzii,
tuje caperis quel caieta e shangio in la lingua men, la plei fama tiu relatis esta shangio de iuta bel vortoi, iam en la dua libro, en 1888, la serio iant iam cian povis ocasigi confuson pro la existo de la serio ia tia cia case de uso de accusativo, do pro tio la serio esti shangita al iam tiam cian. Tiu evolufaso ancora une similis alla ordinara evoluo della etnae lingvoi, tiu stadio dauris almeno ugis la unua universala congresso, cae la adotto della fundamento, en 1905. La multezzo de discutoi pri concurrenza e proiectoi, cae la reformisma e tendenzoi, eble plu bremsis la ensociigion della lingvo, gis la dudecae au tridecae iaroi, tiecche tiu stabiliga periodo, la dua periodo, eble dauris iam pli longe, sed preferible oni conservu tiun gravan daton de 1905 por la dua periodo. Ci estas la periodo al kiu aludis sociu per la vortoi post la unuae momentoi. En la Franca passe le premier moment. Ca estas giuste por Esperanto la tempo kiam sociu scribis tiun vortoi, char la corso de generale linguistico estis inter 1906 kaj 1901. La tria evolufaso estas la, kiel diris socio, la semiologia vivo de la vivo. Ĝi plu daŭras kaj dum tiu periodo la lingvo submetiĝas al pli malpli normala evoluado. La ŝanĝoj estas tamen tre malrapidaj kaj oni ne povas klare vidi ilin nur retrospektive. Do necesus pli longa tempo por observi pli radicalajn ŝanĝojn. Ekzemple en aliaj lingvoj la ŝanĝoj estas profundaj nur post pluraj jarcentoj, tiel kie en la franca ekzemple oni plu povas legi sen granda problemo librojn el la deksepa jarcento ekzemple. Fakte la esperanta lingvo, do Esperanto ankoraŭ estas juna lingvo. La esperanta lingvo fine de la deknaŭa jarcento plu estas komprenebla por parolanto de la dudekunua jarcento. Tamen la ŝanĝoj estas jam videblaj, kaj inverse oni povas dubi, ĉu Zamenhof tuj komprenus esperantlingvajn kuntekstojn de la hodiaŭa tempo. La termino diakronio taŭgas nur por tiu tria evolufazo. La du unuaj fazoj estas iam alispecaj, kaj por studi evoluon de la lingvo teorie sufiĉas distingi inter tiuj tri periodoj. Aliaj distingoj eblas. Ni povas mencii pli detalajn proponojn faritajn de Serda Helie kaj de Ilona Kaotni. Tiuj studoj ebligas distingi plurajn periodojn ekde 1905 per aldono de aliaj pivotaj datoj kaj periodoj, dudeka jaro, trideka jaro, 1905, 1916, 1989. Tamen tiuj proponoj konsideras aliajn parametrojn, nome la evoluo de la lingvoscienco, la produkto de gravaj verkoj, vortaroj kaj gramatikoj kaj gravaj ŝanĝoj en la monda situacio, ĉefe politikaj kaj teknikaj ŝanĝoj. Mi mem konsideras ĉi tie nur la lingvan demandon pri diakronio, do pri evolufazoj de la lingvo. Certe tiuj aliaj parametroj povas ankaŭ influi la lingvo evoluon per uzo de novaj normigiloj, per disvolvigio della lingvoscienzo, de novae rimedoi por comunicadi, tamen ili nur aldonigas alla aliai factoroi de evoluo en diacronio. Quancam tiui distingoi, estes aldonagioi la generalai evolu factoroi, ili utiles por pli bone compreni cio changis inter la dua periodo cae la tria periodo per publicigo de la fundamento. Ekde 1905 eblas priskribi Esperanton kiel vivantan lingvon kiu funkcias kaj evoluas. Ekde tiu momento multaj lingvaj verkoj, ekzemple gramatikoj aŭ vortaroj, povas konsideri Esperanton kiel observeblan lingvon kaj ne plu kiel lingvoprojekton. Tion ebligis la fundamento. La plej interesa afero tiurilate estas konsideri ke estas konstati ke la fundamento esence baziĝas sur la unua libro, kun aldonoj de la dua libro kaj de la universala vortaro. Sed kio estas la vera diferenco inter la unua libro kaj la fundamento de Esperanto? Esperanto kreiĝis per publikigo de baza normo kaj posta uzo de parolantoj, sed iusence tio okazis dufoje: la unuan fojon per la unua libro, kiu estas lingvoprojekto, kaj la duan fojon per fundamento, kiu estas retrospektiva kun konscia akcepto de parolantaro.
tio distingo povas ŝajni supraĵas sed ĝi montras tiun socio lingvistikan intuicion de Zamenhof, kiu bone komprenis la neceson de uzado kaj de parolantaro por krei ne nur lingvoprojekton sed fine vivantan lingvon. Fakte la fundamento estis uzata diversmaniere kaj interpretata diversmaniere laŭ la epoko, kiel lingvopolitika teksto responde al reformismo, kiel completa lingvosistemo, foje prezentita kiel plena gramatiko eĉ kun propaganda celo, kaj pro tio plu aŭdiĝas ke la gramatiko de Esperanto estas dekses regula, kio evidente estas malvera, kiel baza lernolibro, almenaŭ dum la unua parto de la dudeka jarcento, samkiel oni uzis komence la unuan libron kiel lernolibron, do, kaj kiel historia dokumento, do kun filologia aliro, tio estas celo de aldeno de edistudio. Tiu diversa interpreto estas signifoplena, kaj tiu diverseco de la interpreto ne okazis hazarde, la teksto povas esti uzata diversmaniere, kaj ĝi respondis al prima pli konscia strategio de Zamenhof rilate al diversaj eblecoj. Bedaŭrinde, la ideo mem de gvida libro aŭ de fundamenta bazo por lingvo estis iom stranga des pli ke jam ekzistis bazaj lernolibroj. Do pro tio multaj kritikis la fundamenton kiel stranga deziro de Zamenhof, kiel provon malhelpi la naturan evoluon de la lingvo. Kaj tio estas misinterpreto, ĉiam Zamenhof rifuzis verki kompletan lingvon. Pro tio la dua evolufazo povis funkcii kiel stabiliga periodo. Tiu stabiligo estis necesa, ĉar la lingvoprojekto ne enhavis ĉiujn pretigitajn detalojn. Quancam Zamenhof multe pli preparis, exempe, por la lexico de Esperanto, o li metis en la unua libro au en la fundamento, li preferis lasi al vivo au al institucioi la respondetson decidi pri la evoluo de la lingvo. Se la lingvo o sistema ne estas completa, certe la vivo ca la usoi de la parolantoi povos completigi gin. Same se la lingvo sistema ne estas stabila, ci devo stabiligi dum tiu el prova periodo, pro tio Zamenhof faris tute aparta in decido. Concerne la lexico, la plej grava certe estas la dekvina regulo. Tiu regulo estas nur parte gramatica, pro tio ke temas pri elekto de la finaĵoj por pruntintaj vortoj. Tamen tiu regulo estas ĉefa indiko pri la maniero enkonduki novajn vortojn en la lingvo. Tiu fremdaj vortoj estas plurfontaj radikoj kaj tiu maniere estas facile enkonduki en la lingvo internaciajn vortojn. Tiuj vortoj ĝenerale estas tiu de estas ankaŭ en lingvoj kiuj iel aŭ iam rolis kiel lingvoj internaciaj, ekzemple la latina, la franca, la angla, la germana, la rusa. Do pro internacieco la lingvo facile akceptas novajn vortojn, eĉ se ili estas nek fundamentaj nek oficialigitaj. Tiu bone funkciis, tiel ke la nombro de radikoj rapide kreskis, kiel montras la kresko de la nombro de radikoj inter la plej gravaj vortaroj de Esperanto, kiel vi vidas ĉi tie inter unua libro ĝis la nova plena ilustrita vortaro estas grava multobligio de la radicoi. Tiu evoluo estas ordinara en la etnae lingvo, kie ofte estas periode de tien nomita lexica explodo. Por la franca lingvo, exemple, tiu periodo estis dum la decunua cae decfara iarcento, kiel montras tiu ci schemo. Concerne la radicaro de Esperanto, ni povas eĉ aldoni ke Zamenhof uzis multe pli da radikoj ol tiuj kiuj estas en la unua libro aŭ en la fundamento. Li tamen decidis enkonduki ilin en tiuj du fundaj verkoj. Tion li faris intense, esperante ke la praktiko kaj uzo de la lingvo ebligus pliriĉigon de la vortaro kaj ke la tempo agu kiel kribrilo. Tiu celo de stabiligo ancau agi sur la alia nivelo de la lingvo, exemple l'arcaigio de la pronomo si, esca un eniam usata de la parolantoi, iam comencis frue. Sintaxe oni ec observas construa en la lingvo, quiu ne plu estas usatai au aspectasium arcaicai, exemple l'antaumento de la agenta complemento, por la passivae formoi,
amcitie na ruĝa koro, du ekzemploj. Aliaj elektoj de Zamenhof aspektas kiel kompromisoj. Tio estas grava por stabiliĝo inter diversaj solvoj. Kompromisoj utilas ĉar ili montras samtempe plurajn vojojn, tiel ke tiuj solvoj povas esti forĵetitaj dum la posta evoluo de la lingvo. Au ili povas servi iam kiel modelo por enkonduki novajn formojn aŭ vortojn. Se oni konsideras la vorto konsiston de la lingvo, oni devas distingi du situacioj. Ĉu ekzistas internacia radiko, ekzemple se temas pri scienca aŭ teknika vorto, aŭ ne ekzistas internacia radiko, tio estas aparte veras pri ĉiutagaj vortoj. Pri tiu alia kategorio, Zamenhof uzis diversajn strategiojn kaj solvojn por eviti tro granda dependenco de iu aparta lingvo. Ĉar se estas ĉiutaga vorto, ĝi devas aspekti kiel propre esperanta vorto, ne kiel prunto al alia lingvo. Interesa solvo estis la uzo de miksaj aŭ kompromisaj formoj, tiel ke ne plu estas eble identigi ununuran fontolingvon, ĉar pluraj partoprenas en la formato de tiu radiko. En kelkaj ekzemploj, kie oni vidas kiel oni povis, Zamenhof povis provi intermiksiĝon de la diversaj fontolingvoj, ekzemple por tiuj vortoj kaj ankaŭ por tiuj vortoj mi metas plurajn ekzemplojn. Do, kiam tiu kompromiso ne estis ebla, okazis modifo de la radikoj. Se temis pri longa radiko, la kripligo povis okazi per forigo de la lastaj silaboj, kiel estas la ekzemplo de nepre, kiu venas de la rusa nepre meno, kaj ankaŭ per uzo de pli simplaj formoj, kaj estas diversaj ekzemploj. Ekzemple, kelkaj prepozicioj kiu baziĝas sur la latina lingvo estas modifataj kiel ĉi tie en kiu venas de la latina in antaŭ kiu devenas de ante, la latina ĉirkaŭ kiu devenas de kelka, kaj estas aliaj kiu estas ricevitaj sen modifoj. Lasas ĉi tie kelkajn ekzemplojn. Kaj alia solvo estis la paralela elekto de diversaj fontolingvoj por vortoj kiuj apartenas al sama gramatika kategorio aŭ al komuna semantika kampo. En kelkaj ekzemploj, por la subsistemo de la pronomoj, la elekto estis inter diversaj lingvoj, tiel ke la pronomosistemo ne devenas de ununura lingvo, sed de pluraj lingvoj samtempe. Same, se oni konsideras la tempajn adverbojn, vi konstatas, ke ili funkcias preskaŭ ĉiam triope, estas hodiaŭ, hieraŭ kaj morgaŭ, kaj estas tri malsamaj fontolingvoj. Kaj ankaŭ por partikloj oni konstatas en konjunkcioj kaj ligiloj kaj tiel plu, oni konstatas iom da miksaĵo de la fontolingvoj. Latina, franca, greka, pola, germana, angla, por tiuj ekzemploj. En aliaj kazoj, Zamenhof elektis la latinan kiel unikan fontolingvon, tio estis la ekzemplo de la prepozicioj, probable pro tio, ke ĝi ŝajnis al li la plej neŭtrala el la disponeblaj fontolingvoj, ĉar morta lingvo. Tio ankaŭ validas por granda nombro de bestonomoj, ekzemple aŭ nomoj de vegetaĵoj, sciuro, azeno, anaso, kaj tiel plu, kvankam ĉi tie plej oftaj vortoj aŭ plej bazaj nomoj de bestoj povas ankaŭ uzi fojfoje aliajn fontolingvojn, ekzemple germanajn, se oni pensas pri fiŝo, birdo, hundo kaj tiel plu. Nu, ni devas aldoni ĉi tie, ke la elekto de diversaj fontolingvoj povis ankaŭ okazi pro aliaj kialoj, inter alie por eviti homonimojn, ekzemple ekde la latina radiko solus oni povas havi la esperanta vorto havi la esperantan vorton sola, sed por eviti homonimojn oni devas Zamenhof devis uzi germanaj radikoj por sol kaj solum en la latina. Sama afero por la franca raisonner, raison, kiu devigis selekti aliajn fontolingvojn kaj du aliaj ekzemploj de la latina posta kaj de la itala portare. Kaj se tiu deziro eviti homonimojn aŭ mistranĉojn,
Kondikis ankau zamenhof al kripligo de radiko ec la fonto lingvo estis la sama. Citie exemploi kun la fransai estas ec de la fransai vortoi, cosé accordé la V versé, oni observas che estis kripligo de la vortoi en esperanto por eviti la du significo de tiui fransai radikoi. Ankau estis changioi della vorto della radico anche o la francia in qualche esempio char povis estimi strancioni povus interpreti de bocci chi è formata de du elemento de la la prefixo de kai preposizio de a kai bocci do estis protio qualche esempio por eviti isomerio in antoni in mazzarazio. Ciò compromessa maniera in conduci formoi nella universale universale portaro nella unua libro che è nel fondamento bone caratterizza sa strategia usata in disameno li proponi solvoi no chi u povi sisti accettata ia une che mi montris qualche esempio sen domaggio per la lingua tie la lingua povis farigi equilibra dum la seguanta ia deco mi povas adoni citi qualche implia esempio chi une estas propre lexica exemplo la sintaxo exemple estas nestas fixita en la fundamento crom per exemplo de frazo inter alie en la exercaro la eblezzo fari elision la la fundamenta regulo de access ne estis multe usata en ordinarai texto e prozo tiel che gi nun ne plu estas usata crom en poesio che canto do tio ne okazis et povis okazi simila de generaligo de tiu ci regulo. La ebrezzo husi ho che surrogata lì, l'intero indicata che il rimarco dell'alfabeto è la fondamento, ne esis fin fine multe usata, certe ebis generaligiti un uson, se tiu ne ocasis, simila ebrezzo e caperis con informatico, con la ex alfabeto, che è simile tiu e mas a malaperi en la uso. Cae oni notas ancao en la fondamento ne definitai elementoin, chi è la preposizio ie, cae la suffixo. Fine il concerne lexico, se me la fa esprimere la sama idea di libera evoluo per la ebrezzo al doni nova in radico e non forlassi la uson de aliai. Laura tiene nominata metodo di neologismo e arcaismo. Do la fondamento ludas rolon de mailo stono per presudire la evoluon de esperanto gis nun. Oni povas tiel observi la evoluon della sintaxo, la quantan evoluon della lexico, kai multa in vorto in plu formigas la ufort farada in regulo, kai la lexico evoluis la ura radico. Kiel exemplo de tiu plua evoluo, oni povas exemple noti che estas vortoi kiu estas malofte usatai, malofte conatai, au ec ne plu usatai, kiu estas en la fundamento, compreneble e ble iu el vi conasi un vorto sed aperas che ili ne estas tiom usatai exemple grafo estas malofta nun la frequenzo exemple se oni consultas la textaron sulla reto con du equivalenta e periodo circa 2 milioni da vortoi inter 1887 e 1907 grafo aperas 130 ok foie kai se un prenas na alian periodo an ki ostas 1905 fingis 2003 ki ostas pli proxima periodo con sama nombro da vortoi la vorto grafo aperas nur ok foie do inverse, estas ancau la evoluo de la socio, quiu creas besonon in conduci novain radicoin. Tut laste exemple, la vorto coronaviruso o cronviruso, ambau formoi, estas esito de la parlanta e preusenda formo, tiu esito ciam ocasas, iu instansoi, quia l'academio, per chi sto instruistoi au aliai, povas influi, sed la evoluo pleiofte decidas pro la inerzia e fortoi de la lingua. Se mi povas usi tiun metaforon, mi povas dire che la successanta formo dependos de sia molto obligio chi è se vortoi estus virusoi. Comprenibili tiun fenomeno
ripetigas pli mal pli clare, chi ami un nova tecnologio a associare a roi caperas, esempio per diversi apparatoi, a diversi diversi sociali fenomeni. Esempio Christopher Glen Hill, in recenza spurante un esempio di evoluzione. Ali afero estas la apero de nova radico e kiam iam existas vorto en la lingvo, la arcaismo okazas profite de nova neologisma formo, tion anstataŭigo de formoj okazis regule, tamen la kunekzisto de du formoj povas okazigi malaperon de la arcaika formo aŭ specialiĝon pro stilaj kialoj kaj tiel plu, de la nova ou de la malnova formo. Fine existas reto inter evoluo de la lexico kaj de la mi lasas ĉi tie la konkurenco inter diversaj ebaj formoj. Mi devas aldoni, ke ekzistas existas exemplo de tiu concurrenza subsistemo, estas la nomoi, quie ludas diversai, mi diru, tendensoi, quiui malequilibrigas la sistema. Exemple, la nomoi povas basigi sur endonimoi, lau la nazia lingvo, au sur exonimoi, lau pli internazia formo. La nomoi povas ancau basigi sur etnonimo. Esempio franzo, chi è il nome dello gianto, ha uso toponimo, chi è l'esempio canado. Quelca il nome è stato presita, esempio coreo, coreio. Altri uno ai parametri ad ogni gesto uso dei suffixi a un uso dei ili. Non ho problema, ci sia. Non mi metto senza tutto. Altri uso parametri è ad ogni gesto uso dei suffixi o ne uso dei ili, se la nomo è la base a formo, chi è il cubo, o en havas radicon, chi è l'ando. La uso dei suffixi per costruire la nomon è si scomense uio, cai non è mas ti uio è mas arcaigi, cai in seta uio è stata usata io, chi è il consiglio. Fine, necessas fari du plian rimarcon citie, unu e la radico men de lando povas esti arcaisma, exemple, chin estas usata en chinuio anstataŭ chin en chinio, do gravas ancau stabiligio de la radico, exemple, harato cun ho au sen ojo, iam estis concurrenzae formoi, due, la politica e sociae practicoi, nel caso situazione in cui evoluas tiel che esempio aperis novai landoi fine della dudeca iarcento en la ex socialisma e landoi tiel che Cescoslovacchio malaperis cae cian nomiti un landon ciu Cechio, la occidenta lando ciu Cechio au Cechio au Ceschio uso della esperanto parolantoi citerene estas ancao influatai della practico in alia lingvoi ciu esempio della nomoi montris ancao che la interna equilibro de lavor proviso devas accordigi con la equilibron au mal equilibron de aliai partoi de la lingvo sistemo. Exemple por chinuio, chinuio ne estas arcaisma nur pro la uso de la suffixo uio, sed ancau pro l'arcaismo de la radico chin, cae ancau pro l'arcaisma uso de la fonemo ho, ho, pardon. La malapero de tiu fonemo fonemo ocasas interne la fonem sistemo de la lingvo, tamen ci manifestigas en libroi cae vortaroi per en conduco de novai radic formoi. Do tiu neologismoi ne estas causatai de novai realajo, kiel computilo o interreto, nec de anstataŭigo de malnovai formoi, kiel hospitalo aperis, sed pro pli profunda modifo de la lingvo sistemo nome de la fonologio, tiel aperas tecnico anstataŭ tecnico, chirurgio anstataŭ chirurgio, cae tiel plu. La evoluo de la lexico povas ancau esti influata de la evoluo de la morfologio, kiel montris la rilaton inter vortfarado, sufixoi kaj nomo, tio ancau validas por la ekzisto de konkurencaj formoj, kiu finiĝas per cio, poluo, polucio, etc., evoluo, evolucio, aŭ diversaj pseudosufixoj, kiu originale devenas de la latina formo. La morfologio evolas ancau ĉe sintaksa nivelo, tie ke morfemoj ciu ne povis esti usatai memstare evoluis en tiun directon, tiu proceso
komencis jam fine de la deknaŭa jarcento kaj plu daŭras, tiel oni povas tute ordinare uzi iun ajn vortelementon kiel bazan radikon de vorto kaj uzi prepozicion kiel bazo per peri ciam ciama kaj tiel plu. Pri memstara uzo de morfemoj mi ne parolos, ĉar mi ne havo sufiĉe da tempo, estas bedaŭra, sed mi preferas halti la ĉi tie. Do la memstareco de morfemoj koncernas la citakson, la regulojn de la vortfarado kaj ankaŭ la konsisto de la vortprovizo. Ekzemple ulo estas memstara vorto kiu povas funkcii apud aliaj vortoj kun similaj signifoj: persono, individuo, homo kaj tiel plu. Do ĉi tie ankaŭ la subsistemoj de la lingvo estas interligataj kaj povas kontribui al ĝenerala evoluo de la lingvo. Certe ĝi ne plu ŝajnas rompebla, kiel povintus okazigi pli radikalaj reformproponoj, kiun iom priparolis komence. Kelkaj reformproponoj plu estas farataj, ekzemple pri la skribmaniero aŭ pri seksa neŭtraleco per uzo de novaj pronomoj aŭ generaj sufiksoj kaj tiel plu. Plej gravas, ke la lingvo povas evolui senrompe kiel kohera sistemo, kaj tiel ĝi ebligas konstati, ke diakronio ja estas observebla en konstruita lingvo. Tio certe estas argumento por la taksado de Esperanto kiel vivanta lingvo, kaj ankaŭ por argumenti pri ĝia natura karaktero. Fine oni povas diri, ke ĉiu ŝanĝoj kaj en la etnaj lingvoj kaj en la konstruitaj lingvoj ĉiam estas kaŭzitaj de la homoj mem. Ĉu konscie, ĉu nekonscie. Do la naturo, en la senso de la biologio, ne intervenas en tiuj aferoj. Tio kiu eble intervenas estas la homa naturo. Tio estas la deziro adaptiĝi kaj esprimi sin plej bone per lingvaj rimedoj. Do per pli detala kaj profunda rigardo de la lingvo, tiu abstrakta nocio de homa naturo fariĝos eble pli klara. Sed tutcerte, la kapablo de la homo krei novajn lingvojn kaj farigi ilin vivantaj estas interesa demando kiu helpas nin pli bone kompreni kio estas nia homa naturo. Do mi dankas vin pro via atento, eble vi havas demandojn, do mi dankas vin. Tion mi esperas, do ne hezitu. Estas terura afero kiel kiel konscii pri fakto. Eble oni devas paroli iom pli pri la sintaksa strukturo de la frazoj, ĉar vere estas la gramatiko en la fundamento aspektas kiel tiu epoko, kiel fina gramatiko. Morfosintakso pli gravas, morfologio pli gravas en tiu ĉi tiel nomata gramatiko ol la vera sintaksa strukturo. Do kiel oni povas scii en kiu ordo oni devas meti la kaj tiel plu, tio estas pli kaj tio estas evidento pri tiu limigo de la fundamento kaj ke Esperanto bezonas pliajn regulojn. Scias pri tiu paro kiu eblas kaj plej ofte mi legis ĉi diversaj aŭtoroj pri tiu demando ke ĉiu aspektoj de la lingvo povas esti pli malpli eble ĉiu, mi ne povas diri ĉiu, sed pli malpli ekzistas en alia lingvo. Estas lingvoj kiu havas pli apartajn strukturojn aŭ apartajn meĥanismojn kaj tiel plu. Do vere eble ne, sed ankaŭ kiam oni la lingvon.
Filipe, ni ne audas vin. Tute ne. Provu refreshigi la pagion. Jasmin, tia. Yes, yes, jam estas bone. Sed bonvolu ĉiam unue laŭtlegi la demandon. Unue legi la demandon. Ĉu vi konsideras la demando estas ĉu vi konsideras Esperanton kiel naturan lingvon? Si es ekde kiam? Ĉu vi konsultis adotun bazon de Words for kompari Esperanton kun aliaj naturaj lingvoj? Do mi komencis jam respondi pri la lasta parto de la demando, kaj mi volis nur aldoni ke mi pli kaj pli konsideras Esperanton kiel naturiĝantan lingvon, kiel pli kaj pli naturan lingvon, kaj mi opinias ke tio estas atendebla fenomeno. Se oni studas serioze la lingvistikajn propraĵojn de la lingvo, oni vidas ke ne estas tiom da diferenco. Evidente ĝi ne estas naturala aŭ la deveno, sed tio estas alia demando. Vi disclassifis la ŝanĝojn en plan la demando estas vi disclassifis la ŝanĝojn en planlingvo kiel planajn ŝanĝojn kaj ŝanĝojn pro interna inercio disclassifis la ŝanĝojn en planlingvo kiel planajn ŝanĝojn kaj ŝanĝojn pro interna inercio intensajn ŝanĝojn mi komprenas. Ĉu ŝanĝojn estigitaj de la influo de aliaj lingvoj ne estas tria speco? Nu, lingvo, mi opinias, ke lingvo povas akcepti. En lingvo povas eniri aŭ ne elementojn, kiuj venas de aliaj lingvoj, kaj tiu akcepto povas okazi intense aŭ pro inercio. Exemple la en tio similas en etnaj lingvoj, ekzemple en la franca estas kiel en aliaj lingvoj multe da puntoj faritaj al la angla, kio estas nomata anglismoj, kaj estas personoj kiuj rifuzas tiujn novajn formojn en la angla kaj do elektas intense ekvivalenton el la franca vortoj kiuj trovitaj de tiuj francaj radikoj, kaj estas personoj kiuj pro inercio ripetas la vorton kiu estas el la angla. Do mi opinias, ke tiu diferenco estas same taŭga por naturaj lingvoj kaj por Esperanto, ĉar Esperanto ne aperis antaŭ dek jaroj, aperis ekde sufiĉe longa tempo por ke oni povu fari tiun distingon. La demando estas, ĉu vi povus iomete pli paroli pri la rolo de fundamento de Esperanto kiel speco de bremso kontraŭ disvolviĝo de la lingvo, kio pri Akademio de Esperanto kun tasko konservi fundamentajn principojn. La unua demando, kiel bremso, mi ĵus uzis ekzemplon en nacia lingvo, kiu estas la franca. La tekstoj en la franca lingvo, la literaturo, ludas rolon kiel bremso kontraŭ ŝanĝoj en la lingvo. Do la fundamento, tiel kiel Zamenhof priskribis ĝin, la fundamento devas ludi la saman rolon kiel mejloŝtronon. Evidente pli kaj pli literaturo disvolviĝis en Esperanto, do ankaŭ aliaj elementoj nun stabiligas la lingvon, ne nur la fundamento. Sed tio estis grava ŝtupo. Kaj akademio ankaŭ ludas tiun rolon, kaj tio estas la konservado de fundamentaj principoj, tio estas diskutebla, ĉar ekzemple se oni enkondukas ikso-sistemon por skribi la lingvon, ĉu ĝi estas kontraŭ fundamenta aŭ ne? Se oni rigardas la fundamenton kiel la tuton de la lingvo, evidente oni ne povas enkonduki tiun skribmanieron, maksimume oni povas akcepti la
ho sistema. Sed se oni rigardas la fundamenton kiel intenso, kiel indicoi, oni comprenas che povas existi aliai alternativai sistemoi por la scribado. Ciu estas sufice simpla exemplo. Tiel che ciu estas contrau fundamenta au ne, nu, tio ancau devas pripensi la academio, mine estas academia, no, domi. Mi felicias che me ne devas rispondi al tio. Sed ne necesse estas premsado. Mi opinias che academio accompagnas la evoluon della lingua. Aria demando chiel vi pritaxas la prescribisma in normiga in tendenzon en espere tuio nun tempe, cae compare alla dua evolu faso cium vi mensiis. Mi opinias che la prescribisma in cae normiga in tendenzon en la dua evolu faso esis multe pli fortai o nun. Nun la lingvo ne estas multe, mi opinias, che tiui prescribismai tendenzoi gravas nur la psicologia nivelo c'è la parolonto. La lingua è stata parolonto che la usato. La normo povas esti dir punto, che povas anche utili, che bremsi o acceri in un evoluon, se la evoluo o casas c'è fece la parolonto. Do, mi opinias che comence da dua dudeca e accento la parolonto e si smultipli attente mai, comprenibile, pritiu indico che la prima norma che existis. Nun la lingua è sufficiente matura tiel che la parolonto rapide sentas che li ne estas devigata e seguici un normiga intendenza anche il tio è stato natura più natura evoluo della lingua. Aria demando risulte de via icono ci vi povus recomendi principio in por preventi malfaciligadon de esperanto esempi per neologismoi. Ah, per preventire malfacciligato. Mi opinias che, mi parlo di scribrilo, cioè, mi opinias che multai vortoi ne estas usatai, estas disponiblai, oni iam usis ilin, ili estas in vortaro, se la plimulto, la plimulto della esperanto parolantoi, che tio validas anche per la italingua, e la play molto della franco-singvano, e ora un linguano, che tio ne sia la tuton della portaron. Do, tio ne estas vera malfaciligado. Tio estas, la neologismo estas, estas helpo por tio kiu besonas exemple labori in iu specifa faco, catia crudo, multe da neologismo estas. Pri la literatura, mi opinias che anche estas iu prima al pli automata selectado. Tio signifas che iom Darwina selectado, che Darwina se la verchisto estas libera, usi tiom da neologismo kiam li volas aŭ ŝi volas. Sed se ĝi iras tro for, ĝi ne havos legantojn. Do, mi opinias ke rekomendi principojn por preventi malfaciligadon ne estas la vera demando, ĉar neologismo ne necese estas malfaciligadon de Esperanto. Do, alia demando, en vi antaŭa prelego vi diris che malfacilas traduki la koncepton esprimatan per la franca vorto en una sesión. Ĉu vi povus pli klarigi la koncepton? Nu, la koncepto, ĉar fakte kun kolegoj ni estas kreantaj reton de lingvistiko pri tiu ĉi enunciacio. Ci abbiamo organizzato il calendario in condizioni che ci termino ci
kiu laboras en tiu ĉi kampo havas la saman problemon kiel mi, do mi tiu eble iom pardoni faciligas pardoni min pri tiu konfuza respondo. Ci povas appliqui al pragmatico, tio estas la interrilato inter la parolantoj. Ci povas appliqui al semantico, ĉar la signifo mem de la vortoj povas enhavi iun instrukciojn pri kiel uzi ilin, ĉu ne? Kaj ekzemple mi uzis la verbon pardoni, pardoni. La signifo mem jam en havas tiun pragmatikajn indikojn, ĉu ne? Kiel oni pardonas. Kompreni la vorton estas kompreni la uskondiĉon. Kaj tio estas enunciacio. Kaj tio estas enunciacio ki mi ne scias kiel traduki ĝin en Esperanto bedaŭrinde. Alia demando, ĉu vi jam aliĝis al la interlingvistika simpozio en Poznan? Mi certe volonte aŭdi plian interesan prelegon de vi, mi ankoraŭ ne aliĝis kaj ankaŭ povus fari prelegon. Dankon al vi. Estis la lasta demando, mi supozas, do mi dankas vin. Ah, plu estas plu estas demanda, mi supozas. Do, kiam da alia demando, do. Kiam da reguloj havas Esperanto? Ĉu vi ne volus fortigi ilin? Fortigi ilin, mi scias, che dire. Mi supozas, che se oni comprenas, tio estas, kiel oni diras en Esperanto, la construai grammaticoi. Se vi conas, supposas che ne estas granda diferenzo inter vorto kai grammatica regulo. Do, ciu vorto iu sense estas oni ne povas si reale si vorton, nur se oni comprenas gian funciado, si funciadon, kai do, ciu vorto havas reguloin. Kai Kaj do kiam oni lernas vortojn, rigardu eĉ por la denaska denaskuloj por Esperanto eble malfacilas, sed rigardu en via nacia lingvo, kiam infano lernas la vortojn, ĝi povas ripeti plurfoje dum la tago la nova vorton, ĝi povas malbone uzi ĝin, kaj tiel plu estas multe da studoj pri tiu ĉi maniero akiri lingvojn por infanoj, kaj do ili lernas multe da reguloj. Tiel ke pro tio ĉiuj lingvoj estas malfacile lerneblaj, kaj kvankam iom pli facile lernebla, ankaŭ mi opinias, ke Esperanto postulas iom da penoj por akiri ĉiujn tiujn regulojn, kiun oni ne vortigas, sed eble vi povas diri, ke difino en iu difino en vortaro estas regulo, estas iam regulo, do same kiel la gramatika regulo, do kiom da reguloj, tiom multe kiom estas en ĉiu lingvo, fakte, sed pli facile, pli kohere, pli ekvilibra eble, pli facile alirebla de tiu kiu ankoraŭ ne konas la lingvon, do estas pedagogie estas diferencoj, sed ne pro la quanto. Mi aldonus nur che se comence la lingvo la lingvo proiecto havis lesias ne dec ses ne se dec vin reguloi. Tio estas absurda. Tio estas absurda, cia la lingvo estas multe pli da reguloi ple lesias cent, ple mil lesias. Mi ne scias ĉu estas aliaj demandoj. Se ne, mi dankas vin ĉiukaze.